Já, komið sæl. Við ætlum núna að byrja að tala um Standard Template Library sem er sérstakt forritunarsafn sem að segja má að fylgi C++. Það er að segja að einhver leiti er orðið svona standard safn sem að fylgi C++, þannig að sá sem að kemur til með að útfæra þýðenda fyrir C++, hann þarf að láta þetta forritunarsafn fylgja með. Og eins og nafnið gefur til kynna, þá erum við að ræða forritunarsafn sem byggir á sniðmátum, það sé að template library. Og þetta inni það heldur þá ýmiss konar klasa sem að innihalda aftur ýmiss konar gagnaskipan sem er nauðsynlegt að, eða getur verið mjög gott að geta nýtt sér ýmiss konar forritun. Þannig er ég að tala um hluti eins og stafla og biðraðir og tengdalista og mengi og svo framvegis. Og þessi kafli skiptist raunverulega í þrennt. Það er fyrsta lagið það sem kallast iterators, síðan containers og svo hérna svona almennir algoritmar. Og við ætlum að byrja á iterators sem að ég hef hérna þýtt hér sem ítrarar, sett hérna spurningamerki við þetta vegna þess að ég hef nú ekki séð þýðingu á þessu, en eintalan, sérst ítrari, eitthvað sem að getur ítrað, munið að við töldum að hérna, í tengslum við lykkjur, sérst að orðið iteration, stundum þýtt sem ítrekun, eða ítrun lykkjunar. Nú, ef við byrjum aðeins að tala um Standard Template Library sem að skammstöfunin er einmitt STL, þá inniheldur hún eiginlega, að maður segja, að mestu, að helstu leiti þrjú atriði. Það er að segja containers, algorithms and iterators. Container, við getum talað um á íslensku kannski eitthvað sem er ílát eða gámur. Eitthvað sem maður getur haldið utan um eitthvað sem maður getur sett hluti í. Og þannig að container inniheldur hluti af ákveðinu tegund. Við getum til dæmis ímyndað okkur til að taka eitt dæmi, mengi. Mengi er container. Mengi getur innihaldið hluti af einhverjum tögum, af einhverju tagi, til dæmis mengi af integers eða mengi af doubles eða mengi af strings og svo framvegis. Almennir algoritmar getum við notað til þess að meðhöndla þessa hluti í þessum containers eða gámum. Og iterators eða ítrarar, þeir gera manni kleift að accessera þessa hluti, sérstaklega í þeim tilgangi að rúlla í gegnum þá með einhverju lykkjustrúktúr, án þess að maður þurfa að vita hver er strúkturinn á viðkomandi container. Þess að hvernig viðkomandi container er útfærður. Og þetta kemur jú heim og saman við það sem við höfum oft verið að tala um. Það er að segja að þetta mikilvægi á upplýsingahuld, information hiding, að þurfa ekki, ég sem forritari sem er að nýta mér ákveðin til dæmis klasa frá öðrum sem einhver annar hefur skrifað, að ég þurfa ekki að vita internal structure eða internal detail, heldur fá ég eitthvað viðmót eða það sem heitir ekki implementation heldur interface, það er orðið sem við erum að leitað, interface, skil, ég fá ákveðin skil sem að ég get síðan nota til þess að gera einhverja aðgerðir á gögnunum í þessum gámi, í þessum container. Og það sem ég vil líka geta gert er einmitt að geta ítrað yfir þessi gögn, þar sem rúllaði í gegnum þau með einhverju lykkjustrúktúr. Og það er það sem iterator getur að hjálpa okkur að gera. Nú aðeins áður við höldum áfram þá rifjum við aðeins upp hérna þessa using declarations sem að
gerir okkur kleift að nota tiltekin eða lýsa því yfir að við ætlum að nota tiltekin föll til dæmis eða hluti sem eru skilgreindir í ákveðnu nafnasviði. Við til dæmis sagt hérna using std vector, þá erum við að nota í nafnasviðinu std hlutin vektor hérna eða klasan vektor. Hérna erum við síðan að segja using std vector int iterator, þá erum við að nota hérna ákveðin hlut sem að er skilgreindur inni í vektorklasanum int. Við komum til að sjá betur dæmi um þetta hérna síðar. En föllum þá um grundvallaratriðin í tengslu við iterator. Hér segir hann iterator is a generalization of a pointer. Þannig að sko í flestum tilvikum er alveg hægt að líta á iterator sem bendi. Þó að standur teki séð ekki bendir, heldur er það yfirleitt, er iterator yfirleitt útferðu sem bendir. Þannig að það má kannski einhver lítið segja að iterator sé svona almenn útgáfa af bendi. Generalization of a pointer. Og ýmsar benda aðgerðir, við getum yfirskrifað þær til þess að ná fram viðeigandi hegðun í svona iterator. Við sjáum aftur dæmið þetta hérna á eftir. Það að svona meðhandla iterator sem benda er yfirleitt allt í lagi, sem að líta á það sem einhvers konar svona almanna útgáfa af bendum. Síðan er það þannig að sérhver svona container og athugaðu að container er ekkert annað en klasi sem inniheldur einhver aðra hluti, eins og ég nefndi á það, mengi eða tengdur listi eða biðröð eða stafli. Það eru dæmi svona containers. Sérhver container, hann skilgreinir þá viðeigandi iterator tag. Sem sagt, containerin skilgreinir svona iterator sem að aðrir sem að nýta sér þennan container geta þá nota til þess að ítra yfir. Og það sem er líka mikilvægt í þessu, að þessar aðgerðir sem að hægt er að gera á með þessum iterators, þær eru þær sömur fyrir öll tög, þar að segja, það skiptir ekki máli hvaða container við erum að vinna með, hvort fyrir með mengi eða tengda lista, að aðgerðina sem boða er upp á í þessu standard template library eru þær sömur fyrir hvaða container sem er. Sem eru auðvitað mjög þægilegt að ég þarf ekki það sem notandi á einhverjum gám. Ég þarf ekki að vita mismunandi, eða þekkja mismunandi aðgerðir. Heldur eru það alltaf aðgerðir með sömu nöfnum sem ég þarf bara að kunna skila á. Og ef ég kann að ítra með aðgerðum fyrir einhver tiltekin container, þá kann ég það raunlega fyrir öll vegna þess að þetta er consistent. Þau sömu aðgerðir yfir öll tög. Nú, það eru ákveðnar aðgerðir sem eru svona grunnaðgerðir sem eru sameiginlegar öllum iterator tögum. Það er til dæmis plus aðgerðin, sem sagt increment aðgerðin, sem að færir okkur yfir í næstu gögn. Það er að segja ef að iteratorin er, ef við getum orðað það þannig, iteratorin er staddur í ákveðnu gagnatægi, þá ef við gerum plus plus á hann, það færir okkur í næsta gagnatá eftir. Ég myndi okkur til dæmis að við séum bara með tengdan lista. Iteratorin er staddur í einum hnúti í tengdan listanum og ef við gerum plus plus, þá færir okkur einn til hægri, segjum, í tengdan listanum. Nú, við erum með samanburð aðgerðina og ekki sama sem aðgerðina þegar maður aðtöfa þá hvort að tveir iterator bendi á sama gagnatægið. Sama gagna hlutin. Við erum með dereferencing operator sem virkar þá bara eins og er fyrir benda. Dereferencing operatorin gefur okkur þá þann hlut sem að iteratorin bendir á, ef við getum notað það orðalega. Nú c.begin fallið, það skilar iterator
sem bendir á fyrsta stakið í gamnum C, í container C. Stakið eftir C er hérna container, munið aftur, getur verið hvað sem er, tengdu listi, sett eða hvað sem er, og þessir gámar, þeir bjóða upp að beginna aðgerð sem skilar þá ítrara sem bendir á fyrsta stakið í þessum gámi. Og síðan kemur við ljósa eftir hvað hægt að gera við þennan ítrara. C.end skila síðan ítrara sem að bendir aftur fyrir eða út fyrir síðasta stakið í þessum gámi. Þannig að það má líta þetta svona eins og núlbendi. Þó er það þannig að sem að gildir ekki núlbendin að það er hægt að það er að beita sko decrement ásaki, decrement aðgerðinni á iteratorun sem að skila með c.end til þess að fá þá iterator sem bendir á síðasta stakið í þessum gámi. En þetta er svona grundvallaraðgerðarnar plus samanburðaraðgerðarnar og ekki sama sem dereferencing c.begin og c.end. Nú, aðeins fleiri hérna, það er þá decrement sem að færir þá okkur þá á staki sem er á undan. Þetta er svona aðgerð sem er aðgengileg í sumum iteratorum, en ekki öllum. Nú, stjarna P, ef við gerum okkur, gerir ráð fyrir að P sé hérna iterator, þá er stjarnan P þau gögg sem að iteratorin stendur fyrir eða iteratorin bendir á. Þetta getur verið read-only eða read-write og það fer eftir því bara hvernig fer eftir containerum sjálfum og líka hvernig iteratorin er skilgreindur. Hvort að hægt er að breyta þeim gögnum sem eru þarna undirliggjandi. Og Standard Template Library, það skilgreinir svona iteratorar sem eru þá viðeigandi fyrir þann container sem er að ræða. Og sumir af þessum gámum, containers, þeir einmitt bjóða bara upp á read-only iterators. Það er að segja að það er hægt að ítra yfir gögnin sem er í þessum gámi, en það er ekki hægt að breyta þeim. Það er að segja að þetta er þá read-only. Nú, þá erum við kannski komið nægan bakgrunn til þess að geta skoða fyrsta dæmið okkar og sem að vonandi skýrir þetta betur hvað við erum að ræða. Þetta er þess að display 18.1 hérna og við ætlum aðeins að kíkja hérna á vektorklasan sem er eitt af þessum klösum sem er í Standard Template Library og vektorklasin er sem sagt container. Hann er container vegna þess að hann þarf að nota hann til þess að geyma önnur gögn. Við getum sett einhver tilvik af öðrum klösum til dæmis inn í þennan vektor. Nú takk ég eftir hérna er að vera að segja nákvæmlega til hvaða hluti í nafnasöðinu STT við ætlum að nota. Vanalega höfum við sett using namespace STT þá raunverulega opnum við gerum alla hluti í nafnasöðinu STT aðgengileg. Hérna erum við að tiltaka nákvæmlega við ætlum að nota cout, endline og vektor úr nafnasöðinu. Skoðum hérna þetta aðalforrit. Við erum með eitthvað sem við kallum hérna container, takk eftir að þetta er bara nafn á breytu, container, og skilgreinum hérna sem vektor int. Það er að segja, hérna er greinilega, er vektor template klassi, sniðmálsklassi, við ætlum að geyma integera í þessum gámi, ef við getum orðað það svo, í þessum container. Allir þessir, eða minnst að kosti flestir þessir container klassar, þeir eiga sér meðlum að fatt sem heitir pushback, sem að gera okkur hleyft að setja gögninn. Þannig að við hlaupum hérna frá einum upp í fjóra og setjum í sérhverju ítrun í þessari lykju inn í þennan container. Síðan skrifum við bara út hvað er í honum og takið eftir hér. Hérna erum við að lýsa yfir iterator. Við segjum sem sagt vektor int tvípunktur tvípunktur, þið munið að tvípunktur tvípunktur er þessi scope resolution operator. Það er að segja, við ætlum að nota þetta tags iterator
sem er skilgreint í klasanum vektor int. Og við ætlum að eiga breytu hérna p af þessu tagi. Þannig að það er greinlega búið þegar það fylgir þessum vektorklasa eitthvað tag og við möttum að sjá síðar að þetta tag er raunverulega ekkert annað en klasi. Þannig að iterator er hér klasi sem að er skilgreindur í vektorklasan. Meinum það síðar. Og breytan okkar heitir p. Svo segjum við hér for p er sama sem container.begin. Munum við vorum að tala um það eina grunnaðgerðunum í þessum containerklössum er begin sem að skilur þá tilbaka einmitt ítrara sem að stendur fyrir fyrsta stakið í þessum gámi, í þessu tilviki í þessum vektor. Þannig að við, það er upphafsgildið á p og skilyrðið í líkinu er þannig að meðan að p er ekki saman sem container.end, það segja, á meðan við erum ekki komin út á endan á þessum, á meðan við erum ekki komin ítrara sem að stendur fyrir endastakið, við erum komin út fyrir, sem sagt, þá gerum við eitthvað í þessi líkju og við ætlum að inkrementa hér ítraran í sérhverju skrefi. Og munið að increment aðgerðin fyrir ítrara er ekkit annað en að færa raunverulega ítraran til, þannig að færist á næsta gagnahlut í þessum gámi. Og hvað ætlum við að gera hér í sérhverju líkju? Við skrifum út, við notum dereferencing. P er ítrarin sjálfur, stjarna P er það sem hann bendir á ef við notum svona bendamál. Stjarna P. Nú, síðan er hér önnur líkja þar sem að við breytum gildónum sem að eru í þessum vektor. Þannig að það er ljóst að fyrst að við getum gert þá hann á borð þá er þetta ekki read-only iterator sem fáum tilbaka. Við ætlum að setja sérhvert stak sem 0 og við gerum bara aðra líkju for psm sem container put begin. Þá fáum við bendi á fyrsta stakið og meðan að pr við erum ekki komin út fyrir. Við hækkum á sama hátt og við gerðum áður p-ið í sérhverju ítrun og segjum stjarnar p saman sem 0. Það sem að p bendir á, það gagna tag verður 0. Og svo skrifum við hérna aftur út, now the container contains og gerum nákvæmlega sömu líkju og vorum við hérna uppi, skrifum út slökin. Og hérna er ég mitt með þetta og ef ég þýði þetta. Keyri. Það sjáum við að við fáum fyrst 1, 2, 3, 4. Það er það sem kemur hérna. Við settum hér inn í vektornum með pushback frá 1 upp í 4, þannig að tölunar 1, 2, 3, 4. Síðan setum við sérhvert endri sem 0 hér og skrifum út hvað það inniheldur og það inniheldur hérna bara 0 grannilega. Þannig að þetta er svona fyrsta dæmið okkar um hvernig hægt er að nota ítrara og það sem er auðvitað mikilvægt í þessu er það að við erum komin hérna með leið með því að nota ítrara til þess að nálga skögnin í undirliggjandi container án þess að þurfa að vita hvernig gámurinn er útfærður, hvernig gögn eru geymd í þessum container. Vegna þess að við erum komin með svona standard skil, við búum okkur til ítrara með því að kalla container.begin, við ítrum yfir það svo framalega sem að við erum ekki komin út á enda, við hækkum incrementum ítraran í sérhverju skrefi í líkjunni og við komumst í gögnin með því að segja stjarnan p hér. Við vitum, það er ekkert hérna í þessari málskipan, þessum syntax hér, sem að gefa til kynna hvernig gögnin eru geymd í þessum vektor. Og það er það sem er auðvitað svo mikilvægt. Enn og aftur komum við að þessu með upplýsinga huldina. Og það sem ég sagði áðan er það að þetta eru standardaðgerðir sem að sérhver gámur þarfum við að bjóða upp á og það þýðir það að við gætum að vilja tekið nákvæmlega þessa setningu hér, þessa forleikju minna ég,
og notað hana annar staðar fyrir einhvern annan container, semst einhvern annan heldur en vektor. Það myndi ganga beint. Nú, það er talað um að það séu mismunandi tegundir af iterators. Það eru þessir forward iterators sem að bjóða upp áramlega þessa grunnaðgerði sem við erum búin að vera að kíkja á. Síðan eru bidirectional iterators sem að við getum sagt að virki þá í báðar áttir og þeir bjóða upp á þessa grunnaðgerðir og líka síðan decrement aðgerðina. Fyrst að hægt er að fara í báðar áttir þá þurfum við að geta farið tilbaka líka. Plus plus því að við förum áfram, mínus mínus tilbaka á þann gagnahlut sem að koma undan. Nú svo er ein tegundi viðbúð sem heitir random access iterator sem að bjóða upp á þessa grunnaðgerðir og líka decrement en þar að auki að nálgast ákveðin gögn í gámnum með því að nota svona fylkisritot með því að nota vísun, indexing. Og jafnframt er þetta að nota svona benda reikning, eins og segja bara p plus 2 sem að skilar þá iterator á þriðja stakið í bendinum. Ef við gerum ráð fyrir að p bendi á fyrsta stakið eða standi fyrir fyrsta stakið þá p plus 2 stendur þá fyrir þriðja stakið í þessum gámi. Og ef við skoðum hérna semst annað dæmi sem er 18.2 þá erum við með takið eftir núna erum við að nota vektor hérna sem til þess að geyma car og þetta er akkurat kostunum við hérna template klasa er það ekki að við getum nota á til þess að geyma ýmislegt. Áðan vorum við með letum við vektor geyma int, nú látum við vektor geyma karaktera. Aftur getum við nota pushback aðgerðina sem er sem staðal aðgerðin til þess að setja gögn inn og þannig að við setjum hérna a, b, c og d inn. Og við hlaupum hérna frá 0 upp í 3 raunverulega, skrifum út stökin og getum notað hérna fylgisritað, það er hluti af virknin í vektorklassanum, maður getur notað fylgisritað. Við notum hérna container af i til að skrifa út stökin í þessum vektor. Nú svo búum okkur til iterator. Og hérna erum við með vektor car núna, áður vorum með vektor ykt. Sko, vektor er nafnið á klasanum og þegar við erum með template klasa þá fylgir tagið nafninu, þannig að við getum litið á þetta að sé klasanafni vektor car. T.t.iterator, p, sem við skilgreinum hérna breytunum p af taginu vektor car iterator. Og það fær upp að skildið container.begin, þarf að segja. Við fáum tilbaka ítrara sem að stendur fyrir fyrsta stakið í þessum container. Hérna erum við síðan að skrifa út þriðja stakið með að segja reynlega container af 2 sem að er hægt að gera þegar við erum með sko fyrir vektorklassan. Þetta er ekki hægt að gera í öllum tilvikum fyrir containers en fyrir vektorklassan er það hægt. En þetta er jú það sama að segja p af 2 vegna þess að p bendir jú á fyrsta stakið í container og þetta er líka það sama að segja p plus 2 stjarna. P plus 2 því þá að við erum með iterator sem að bendir á þriðja stakið og stjarna þannig er þá dereferencing sem að því þá það þau gögn sem iterator stendur fyrir. Þannig að ef við sko áðurum höldum lengra, ef við bara sækjum þetta forrið 18.2 og þýðum það skrifum út þá er það fyrsta lykkjan okkar hér uppi sem að skrifa út container af i, það skrifa út a, b, c og d og svo fáum við the third entry is emitt c, þriðja entry is c. Við gátum gert það með container af 2 eða p af 2, þar sem að p var ítrarinn eða nota einhvers konar benda reikning p plus 2 stjarna á niðurstöðuna. Nú restin í þessu forriti var það að
við ætlum að fara tilbaka í container á nulli og þá getum við bara sagt aftur PSM sem container begin, container.begin og við skrifum út hvað það inniheldur með því að gera stjarnar P, þá fáum við mitt A og svo getum við farið tvö skrif áfram, við gerum P++ og skrifum stjarnar P út sem sagt P++, þá erum við komið í ítrakari sem að stendur fyrir staki, næsta staka á eftir í þessum gámi, stjarnar P gefur okkur þá staki sjálft, hvað er það? Það er B, gerum aftur P++, skrifum út stakið, það er C og við gerum P-, það er að segja förum tilbaka við meitt stak og skrifum út stjarnar P og fáum þá B. Þannig að við sjáum að þessu dæmi fyrst að við getum gert P-, þá er vektor þá er ítrarinn iteratorinn sem að fylgir vektorklassanum, hann er bidirectional iterator fyrst við getum farið í báðar áttir. Nú það er fleira sem við þurfum aðeins að íhuga í tengslum við þessa ítrara. Þeir skiptast nefnilega ekki bara þannig að þessu annarkvort forward eða bidirectional eða random access, heldur getum við líka skipt þeim yfir í þess í raunverulega constant og mutable. Mutable þýðir það eitthvað sem er breytanlegt, en constant er þá eitthvað sem ekki hægt að breyta. Þannig að constant iterator, hann leyfir ekki að breyta þeim stökum sem að iterator stendur fyrir. Og við getum beðið nákvæmlega í þessum container klösum að fá constant iterator. Við getum sagt using std vector int const iterator. Tökum eftir sem er í þetta hérna. Using std, þetta er namespaceið, nafnasviðið. Í því nafnasviði er vector int eða vektorklassin skilgreindu, við ætlum að nota hérna, við ætlum að vísa í hans vektorint af því að við erum að nota integer, við erum að geyma integerstök í vektornum og svo kemur tvípunktur aftur const iterator, það er þá nafn á iterator, erum við að tag sem heitir const iterator og ef að við notum þetta síðan svona, const iterator cp saman sem waf.begin, þar sem að waf er ímynd okkur þessi vektor, þá og segjum síðan stjarnar cp sem gefur okkur þá gögnin sjálf í þessu tilviki þá fyrsta stakið í þessum vektor og segjum hérna stjarnar cp sama sem eitthvað, þá mun þýðandinn stoppa okkur af, hann mun ekki leiða okkur að gera þetta vegna þess að við báðum constant iterator hér, eitthvað sem má ekki breyta. Mutable iterator hins vegar leiður okkur að breyta þessu og þá byggjum við bara iterator, ekki const iterator og getum þá gert þetta svona, stjarnar p saman sem something, það er allt í lagi. Og það er raunverulega það sem við sáum til dæmis í Audion 1 hérna. Gátum við breytt því sem að ítrarinn stóð fyrir. Við breyttum því í 0, þannig að enda báðum við iterator hér, p er iterator en ekki const iterator. Nú, síðan er líka að tala reverse iterators. Í stað þess að fara sem sagt frá byrjun til enda, eða ítra í lykju frá byrjun til enda, þá gætum við vilja fara í hina áttina, frá endanum til upphafsins. Og þessir reverse iterators, þeir þá breyta, raunverulega, þeir breyta þessari hegðun á plus plus og mínus mínus. Það sé að mínus mínus færir þá reverse iterator í átt að upphafinu en r plus plus færir iteratorin rp í átt að endanum og ef við erum með reverse iterator hér, rp, og segjum
Og segjum hér for rp saman sem c.rbegin. Það er að segja, takk eftir, hérna er ekki begin heldur rbegin, þetta þýðir eiginlega reverse begin. Þá erum við raunverulega að byrja á endan, þannig að við fá rbegin gefur okkur iterator sem að stendur fyrir síðast stakið í þessum gámi. Meðan rp er ekki sem að segja r-end, það er að segja reverse end, sem er þá erum við upphafið. Og þá gerum við R++. Það segja að við erum þá raunverulega að færa okkur við erum raunverulega að færa okkur sko í átt að upphafi hérna þessa containers. Þannig að kannski er þessu víxlað hér eða hvað. RPP moves the reverse iterator towards the end of the container. Það mætti eiginlega að segja að þetta sé öfugt. Við erum að færa okkur sko frá endanum til upphafsins. Af því við erum að fara í semst öf og átt. Og athugið að objektið sé hérna er þá container sem að býður upp á bidirectional iterator að hægt sé að fara í báðar áttir. Hérna er 18.3 display 18.3 þar sem að við erum að með enn að vinna með vektorin okkar, setjum a, b og c inn, notum skilgunum hérna iterator p, skrifum hvað hann inniheldur með því að byrja hérna í begin, þetta við sé áður, meðan p er ekki sama sem container.end, p++, þá skrifum við út inniheldið og byggjum síðan reverse iterator. Það ekki eftir að sem sagt inn í þá vektorklasanum er búið að útfæra tag sem heitir reverse iterator. Við búum okkur til einhverja breytu rp af því tagi og segjum hér rp sem sem container rbegin sem þetta reverse begin sem þýðir þá að við erum að byrja á hinum endanum. Og meðan að rp er ekki sama sem container.reverseEnd sem er þá upphafið og rp++ þá eru að færa okkur frá hægri hlið frá sem sagt endanum og í átt að upphafinu. Og niðurstaðan er þá þessi hér, a, b, c, c, a, b. Hér er ég með þetta 18.3. Ef við keyrið það, þá fáum við, ef við förum í forward áttina, þá fáum við a, b, c, ef við förum í reverse áttina, þá fáum við c, b, a. Og svo ég talaði hérna aðra tegundra iterator sem við svo sem fjöllum ekki döm, það er stundu kallaði víker iterator. Það er til eitthvað sem heitir input iterator sem er svona forward iterator sem hægt er að nota með intax ströymum og output iterator er líka forward iterator sem hægt er að nota með útax ströymum. Látum þetta þá duga sem fyrstu kynningu af iterator.